Nowend zusamme. Un alles klar soweit? Heit gucke mer mo, ob mer Dark Souls 3 in die Knie zwinge. Viel Spaß. Das sieht so bissje aus. Muss ich mir jetzt mo genauer angucke. Es mit den lange Hoor sieht schon so bissje aus wie e Fraa, oder net? Aber die lange Hoor, die gehe so richtig schön in, was weiß ich, was is denn das? Asche oder Wachs oder was? Geht so richtig schön do über, ne? Mit dem Krönche. Ah ja. Jetzt wird's spannend. Wahrscheinlich darf ich jetzt gege alle fünf uff eemol kämpfe. Noble Lords of Cinder. The fire fades. Guck mol, der is jetzt in e Häufche Asche übergang. Der Arme. Ja, jetzt kann ich gar nimmi zu dem gehe, fer mei irgendwie Schwertche zu kaafe oder was, hä? Gut, ich würd sage, dann gehn mer mol in die frisch Luft un gucke mol, was do abgeht, hä? Ach, guck mol, do hinne müsse mer bestimmt anne. Ah, das is arschweit weg. So weit will ich eigentlich net laafe. Mir e bissje weit. Jetzt alle 3 Meter so Leuchtfeuer. Ich mein, theoretisch will ich mich jetzt net beschwere, aber irgendwie sieht das dann immer so aus, als gäb's jetzt gleich ordentlich uff die Ohre un ich bräucht die unbedingt. Ach, ich weiß net. Sieht irgendwie net so gut aus. Ja. Ne? Guck das an. Ganze Schwertcher do. Gut, Blume sin aach do, aber naja. Sieht eher so bissje aus wie Schlachtfeld, oder? Un do in de Mitte is irgend so komisches, waberndes Ding. Oh, ich hab gedacht, mer kennt e bissje locker insteige, aber das sieht so aus, als gäb's gleich wieder Hardcore uff die Fresse, ey. Ah jo, do steiht er schon uff. Ah ja, natürlich. So. Seele der Asche. Guck mol, der hat aach e Krönche uff, ne? Oh, guck mol do. Haut aber rin. Dann, wo häng ich denn jetzt schon wieder? Ah ja, gut, so richtig viel abziehe tun mer dem natürlich net, ne? Aber andererseits besser wie nix. Ach, ich bin doch weggesprungen. War wieder der falsche Moment, ne? Ach, wieder falsches Timing gehat, du. So richtig viel Schläg kann ich do uff eemol net ansetze, oder? Han ich so das Gefühl. Ah, eigentlich war das schon drei Viertel der Backstep, oder wie das heißt, so von hinne halt. Wow, guck mol, der durch mei Schild durch. Frechheit sowas. Ach, fuck. Ich weiß jetzt net so wirklich, ob das jetzt de letschte is oder irgendwie, ob do nur noch eener kommt. Weil ich han jo natürlich, wo der, wer war denn das? Ich glaab, do die zwee Prinze, do war jo aa noch uff der anner Seit, wo die zwee Muppelcher runnerkomme sin. Hätt ich jo aa mol noch kenne gucke. Gut, uff der anner Seit, ne, wenn mer den jetzt direkt verdruschple würde un das de letschte wär, dann kennt mer do natürlich aach noch e bissje so in die Geschichte rumgucke, ne, was mer noch so finne. Ja, is schon einfach do immer es falsche Timing, ich weiß jo aa net. Spring weg. Oh, das war knapp, ne? Ach, die komische Zacke do im Bode, die nerve, ey. Spring weg, spring weg. Noch emol weg. Eieiei, macht schon mol locker, ey. Was hat er denn jetzt geschafft? Ah ja, natürlich. Hier, mache mer halblang. Was is denn das jetzt wieder fer Rotz? Spring noch mol e bissje weg. Ich möcht noch mol. Stopp mol, stopp, stopp, stopp. Wart doch mol. Ich wollt grad so e komisches Flakon trinke. Awwer guck mol, der is jetzt eigentlich, zwee Drittel hammer schun. Wahrscheinlich werd's widder so Zwee-Phase-Hampelmann sin, hä? Geht grad widder basse. Also, ich meen, zwote Phas hatte mer jo ewe, awwer ich meen, dass der quasi, wenn er dot is, doch net dot is. Das macht das Spiel jo ach furchtbar gern. Oder, sage mer mol, die Entwicklungsschmiede. So, awwer ewe, so schlecht war das jetzt, find ich, net, was mer do gemacht han, oder? Ach, jetzt laaf mir doch net die ganz Zeit no. Ach, sieh, wie scheen er dene alleweil verzögert hat. Das war schun gut gemacht von dem. Ich würd gern so hinner dene komme, ne? Awwer do fehlt mir irgendwie immer so e bissje das Timing. Ach, zwee Schläg, okay, drei geh scheinbar net. Jetzt bräucht ich do schun mol wegzukomme noch mol. So, Schlabbertränkche, komm, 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 schneller, schneller. Alter, was braucht der immer Zeit zum Trinke, ey. Ach. Na jo, jetzt kommt er widder mit seim komische Magierotz do. So, komm schnell, Schlabbertränkche, zieh rin das Ding. So, Schild hoch. Oh, fuck, das do war de Iron Man aus de Bruscht schieß. Jo, ne? Ne, kennt er das? So, wenn de Iron Man so, wupp, Bruscht raus und dann de Strahl von dem Arc-Reaktor, genauso war das ewe aach. Ganz genauso war das ewe aach. Do fehlt mir dann doppelt so viel Kondition, um das mit em Schildche abzuhalle. Also ewe war mer besser dran. Guck der das do mo an, ne? Do gucke schun die Stachele raus. Das heißt doch jetzt schun mit annere Worte, komm, geh fort. Das do geht net gut aus. Seele der Asche. Is das dann eigentlich die Asche? Is das dann eigentlich die Asche vom erschte Feuer? Oder hab ich das jetzt irgendwie fehlinterpretiert? Uh, das do war knapp. Mischt mer do e bissje fort. Das is, weescht, wenn du anvisiersch, das is einfach, find ich, blöd, dass du net siehsch, was hinner dir is, dass du do net ordentlich ausweiche kannsch. Ich bin doch weggesprungen. Ich muss mer das erscht mo angucke, wie das komische Areal do is. Dass ich do net immer irgendwo hänge bleibe. Ich misst mer vielleicht mo versuche, so e bissje anzugucke, wie das Moveset von dem is, dass ich weeß, irgendwie so, ne, was weeß ich, Doppelangriff, Dreifachangriff, ne, wie oft muss ich weghupse und so. Wann dut er verzögere, wann kann ich angreife, awwer das is. Ich überleg grad, wie war der eene Spruch? Ach, das is, do spring ich einfach immer im falsche Moment, ihr Leit. Spring mo weg, komm. Nur mo für de Fall, dass mer do Schlabbertränkche rinpfeife kennte. Das war mo gutes Timing. Awwer das pack ich so selten, ne? Das war, ich misst do einfach e Millimeter länger warte. Jawohl, und jetzt fort mit dem. Ja, jetzt war wieder de griene Balke leer. Es is doch so ärgerlich. Oh, fuck. Allewehe war do wieder der dabbisch griene Balke leer. Der Angriff, der is halt schon fucking lang, ne? Du kommst mit eener Roll, also du mischt halt seitlich weg. Aber kann der den ach schwenke, den Angriff? Also bissje wie de Gandalf, weescht, mit seinem Zauberstab. Der hat ja ach, dann kann der so schwenke, ne? Oder is der dann wirklich gradaus? Weil dann wär's jo vielleicht, ne, seitlich wegspringe. Der dauert jo bissje, vielleicht kommt mer derzeit dann an dene dran, fer em noch zwee, drei Schläg zu gewwe. Aber gefühlt is der machbar. Ja, ich mein, gut, sin mer mol ehrlich, machbar sin die all. Ich weeß net, das is, ich mach da ne Schlag und denk so, jetzt wegspringe, aber eigentlich mischt ich da noch kurz stehe bleibe, bevor ich wegspringe. Genauso wie do, ne? Der hat das Schwert quasi ufgelad und do bin ich direkt weggesprungen, aber besser wär's eigentlich gewes, ich wär net direkt weggesprungen. Oh, was hat er denn jetzt angeschafft, du? Guck dir das mol an. Jetzt tut der do noch Feuer um sich schmeiße, ich glaub, es hackt. Wow. Der Angriff is nei. Also ich han so das Gefühl, als würden se dann so alle, wie soll ich sagen, alle 10 Kämpfe oder so mol nei Mechanik inführe, du. Wie er do dunschte tut. Durch, jo, durchs Schild durch, was denn sonst? Komm, spring mol weg, du. Dass mer do noch mol Schlabbertränkche nemme kenne. Nee. Ach. Ja, seitlich weg is schon besser. Oh fuck, das do war's. So über die Hälft sin mer noch net raus. Ja gut, zwee Drittel hat mer schon emol, aber ich mein, gut, was mer jetzt natürlich theoretisch mol mache kennt, is, dass mer erschtens mol noch e Glütche nemme. So. Do hammer e bissje mehr Energie. Und theoretisch kennt mer natürlich ach noch so e bissje goldenes Harz mehr uf das Schwert druf schwade. Dass mer noch so e bissje Blitzerei han. Ich denk mer halt immer, das is quasi insofern Verschwendung, als dass ich, is das jetzt so langes oder e kurzes Ding? Spring weg. Alter, das is aber ach immer Drahtseilakt do bei mir. Jo, das war so kurzer. So kurzer Spritzer war das. Oh. Spring weg, spring weg. Ja, sehr gut gemacht. Bin stolz uf dich. Jawohl. Ah, shit. So, Backstep-Angriff wär's gewesen, ne? Ach, shit, der is weggesprungen. Das han ich zu spät gesieh. Ah, ich bin grad uf Springe gedrickt. Fuck. Bleib doch jetzt mol stehe, Kerl. Wie soll ich dich dann do treffe, wenn du immer wegspringst? Ah, das war fies. Nein! Ach, der kann's schwenke. Shit. Nein! Komm, spring weg, spring weg, spring weg. Und nimm so fucking Schlabbertrank. Komm, hopp. Lass mir doch jetzt mol 5 Sekunde Zeit für so Scheiß. Ah jo, jetzt kommt noch der Nebel des Grauens. Was war denn das für Aktion? Ey, macht mol locker, ey. Spring weg, spring weg, komm, und Schlabbertrank, komm. Zieh rin und weg, weg, komm, spring, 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 spring. Ah, jetzt hat er wieder seine Speer am Start, ne? Ach nee, fuck. Wie viel zieht mir das ab? Komm, spring weg. Was macht er denn jetzt? Kann der sich net emol entscheide, was er do für Angriff hat? Ja, komm, das muss doch jetzt gewesen sin. Spring mol weg. Ich han's jo gewuscht. Ich han's jo gewuscht. Spring weg. Noch emol. Ah jo. Was noch? Alles druff. Scheen. Wie so Luftballon in de Luft, bissje rumjongliert. Alter, was du ich zittere. Ja, es is halt, weescht, wenn du... Ah jo, Blitze hot er ach am Start. Was noch? Was hot er do net? Erbarme. Ja, langsam werre die Flakons ach eng. Ach, das is awwer widder so was, do hon ich widder iwwerhaupt kee Luscht druff, do. Dass du do widder so zwee Phase un alles hosch. Ich bin immer froh. Ah. Jetzt bin ich dot. Ah, jo, bin ich dot. Jo, ich bin dot. Ah, guck mol, do hat gar nimmi so viel gefehlt. So. Spar der dei Harz druff, genau. So. Jetzt komm her, mei Liewer. Kriegsch du s erscht Mol s lila Geplapper do ab. Ah, der zwotte war vorbei. Spring weg, spring weg. Spring doch e bissje weg, hopp. Spring doch mol e bissje weg, du. So, jetzt nemm ich e Schlabbertränkche. Gut, wegspringe. Ja, sehr gut. Ich war zu weit weg, ihr Leit. Han er's gesieh? Schlabbertränkche. Ausweiche bitte. Nochmol ausweiche. Un druff. Ich bin doch hinner ne gang. Han er das alleweil gesieh? Es hat einfach net funktioniert. Es hat net solle sein. Ach, dene zwotte Schwinger han ich net komme gesieh. Komm, jetzt awwer. Komm. Ab, geh, auf geht's, komm. Spring. Jawohl. Ach, ich hatt irgendwie die Hoffnung gehat, dass ich, jawohl. Gut, jetzt gehn mer weg. Jetzt tun mer do sowas druff batsche. Schnell noch emol e Flakönche nemme. Spring weg. Nein. Ach, das is doch gemein. Alter, is das fies, ey. Arschloch. Wieso Angriff, ey? Das is doch Wettbewerbsverzerrung. Ach, zu frieh gesprungen. Ich weeß net, manchmol dut der net direkt raushaue. Spring weg, spring weg. Wow. Wär das widder so Jonglierangriff gewes. Komm, spring weg, spring weg, spring weg, spring doch weg, spring weg. So, un druff. Fuck. Spring weg, spring weg. Schnell. Flakon, hopp. Zack, zack, zack. Un spring, spring, spring. Ach, das is doch verdammte Scheiße, is das doch. Was? Ich han gedacht, der Angriff wär rum, verdammt die Scheiße, ey. Das is doch ein fiese Socke, is das doch. Der dut doch cheate, dut der doch. Wow. Nee, spring weg, komm. Spring weg. Spring weg. Shit. Wie der is so knapp. Komm, das is doch zu packe, ey. Solle mer mol das bleiche Kiefernharz do ausprobiere? Komm, mach. So. Ach, ich bin do einfach immer zu gierig. Ich will einfach immer so Kombi mache mit zwee oder drei Schläg, awwer meischtens pack ich's halt net. Spring mol weg, komm, hopp auf. Jetzt sieh ich wieder net, wo der anner rumzappelt. Gut. Der Doppelschwinger, do hosche einfach kee Chance auszuweiche, ne? Knapp, knapp, knapp. Los. Was gibt denn das, wenn's fertig is? Fuck. Heile bitte. Hopp jetzt. So, komm, Schlabbertrank zuerscht. Dann is mir scheißegal was, aber nimm irgendwas. Spring weg. Spring doch weg. Schon uff Springe gedrickt. 100 Prozent han ich uff Springe gedrickt. Wenn der mir besser heere tät, dann tät er ach net so viel verdruschpelt werre. Ach, der zwotte hat ja wieder so verzögert. Schlabbertränkche, komm, pfeif der das Ding rin. Den hat er wieder so verzögert. Do denk ich aber ach immer net dran. Er losst em aber ach kee Ruh, der Kerl, ne? Komm, der misst sich schon damit eigentlich ach selbst treffe. Komm, noch zwee Schlag. Mach ne fertig, komm. Komm, komm, komm. Jawoll. Luschkopp, du. Das war doch überhaupt gar kee Herausforderung. Puh, do han ich schon beim Jorm, dem Riese, länger gebraucht. So, und jetzt? Alter, was rast mei Herz. 100.000 Flocke hat der gebrung. Das war ja ach ordentlich, ne? Jo. Ich sag jetzt einfach mol jo, ich weiß net, was dann passiert. Wahrscheinlich kommt dann direkt der nächste Held angeloff. Du jetzt verbrenne, de Kerl. Der ganze Shit nur, dass er jetzt verbrenne tut, oder was? Oder bin ich jetzt quasi der Obermacker? Das wär natürlich ach lustig. Errungenschaft hammer. Ach, das war's. Gut, der Aschefürst hätte mer verdruschpelt, ne? War jetzt net so de Brüller. Hatte mer annere Bossgegner, die ware deutlich härter. Aber ich will mich net beschwere. Dark Souls 3 wär domit jetzt ach vorerst mol abgeschloss. Mir gehe bestimmt irgendwann ach noch mol zurück und gucke mol, was mer alles liege geloss han. Aber für de Moment soll's das mol gewesen sein. Von daher hoffe ich, ihr hattet ganz viel Spaß mit dem Video und der gesamten Reihe. Bitte lasst mir ein Like da, bitte abonniert meinen Kanal und wenn ihr dann auch noch die Glocke einschaltet, dann werdet ihr auch immer über neue Videos informiert. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.